Salom. Sahali nari isisei hanami hita haganupan. Selamat pagi janah salom ma banta haganupan. Jemaat GKPS Padang Bulan, humbani sektor 1 nari, das hubani sektor 6. Janah selamat mandihuti kebaktian ma banta bani panorang on, hubanta haganupan GKPS Padang Bulan, pakon hubani haganupan na mandihuti kebaktian live streaming on. Mingguta sadari on, 30 Mei 2021, ai ma Minggu Trinitatis. Paima roh hita hu lobei ni Tuhan, laho manombah, laho mamuji, laho martonggo, pakon laho manangar hata-Ni, pasirsir hita uhurta, martonggo hita, marsahat teduh, marsasahalak bei, martonggo hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ondos bangku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podei hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata sitolu sada, pinuji ma goran-Mu na pansing in bani tumpuan nami sadari on. Ham do simada kuasa i nagori atas pakon i tanoh on. Pasaor Ham ma hadirion-Mu bennami, ase ulang mabiar hanami mandompakkon ari-ari ni goluh nami. Sihol do hanami idilo Ham, janah boi hanami marhasadaon pakon Ham. Halani domma tardidi hanami hubagas goran-Mu sitolu sada in, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Naibata, sitompa hanami pakon Ham Tuhan Jesus, sipaluah hanami, ampa Ham Tonduy Napansing, na manilo hanami kuria-Mu. Amen. Hundul huria, mandoding hita. Ibagas na marhahormatan, ibagas malas ni uhur, pasangap hita ma Tuhanta, marhitei dodingta nomor 302, ayat 1 das hubani ayat 3. Puji hita Naibatanta, puji hita Anak-Nin, puji hita ge Tonduy-Ni sitolu sada do in. Ai talar do in haganup i lobei-Mu. Sonari roh do hanami hu lobei-Mu, mamboan haganupan dousa ampa hahurangan nami in. Maidop ma uhur-Mu bennami, sasap Ham ma dousa nami in. Suruh Ham ma Tonduy-Mu ibagas uhur nami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham, ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada ibagas hagoluhan sadokah ni dokahni, na binagahonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardosa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak, halani idop ni uhurni, hinorhonni panobusonni ibagas Kristus Jesus. Ai do ipajongjong Naibata gabe hitei pardearan, marhitei haporsayaon bani darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda ni pargoluh na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Dodingkon hita use dodingta humbani Haleluya 214, ayat 1 das hubani ayat 3. Ale Jahowa, ale Tuhan Jesus, haholongan in sai tatap hanaion. Ale Tonduy Napansing, pasada uhurnami bei ampa pakon tonduynami bei, laho mangirikkon ojurmu, mangkasiholi sondangmu. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron dani parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei janah itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria. Salom ma hubanta ganupan bapa inang, naposo, sonai nimboan nami sikola minggu, sonai hasoman nami na legan, na mandihuti kebaktian berbahasa Simalungun GKPS Padang Bulan melalui live streaming. Kuria GKPS Padang Bulan mangkatahon selamat ulang tahun hubani jemaat na marulang tahun, mulai tanggal 17 das hubani 23 Mei tahun 2021. Na marulang tahun bani tanggal 24 Mei 2021, Bapa Jami Purba, na paduahon Bapa Haslan Damanik. Na marulang tahun hubani tanggal 25 Mei 2021, Bapa Gomgom S. Purba, Bapa Christian Pusup, Jenete Dear Amelia boru Damanik, Deardo Jeremia Sinaga. Na marulang tahun bani tanggal 26 Mei, Ucok Purba. Na marulang tahun bani tanggal 27 Mei, Bapa Lesdin Damanik, Bapa Sahman Girsang, Inang Roslinda Sagala, Leli Darwina Sinaga. Na marulang tahun bani tanggal 28 Mei, Bapa Jamurdin Sinaga, Daniel Arsito Purba, Daniel Douglas Purba, Bernadi Josia Damanik, Devi Claudia Damanik. Na marulang tahun bani tanggal 30 Mei, Inang Mei Agapeni Dei Sipayung, Bapa Abraham Arsa H. Sinaga. Selamat ulang tahun hubani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Dob ai tingting na masa hurianta bani minggu on. Tingting na parlobei ai ma pembinaan parhorja dan warga jemaat. Bani ari Kamis tanggal 3 Juni 2021, ipungka pukul 17.30 WIB, ibaen hita pembinaan parhorja pakon warga jemaat. Tema, Otoritas Alkitab, narasumber Pandita Dr. Mangapul Sagala. Ase haganup anggota majelis pakon anggota ni huria iontang do mandihuti acara on. Ibadahta tetap dope, ai ma ibadah live streaming, sikola minggu parmasuk pukul 8 WIB, Sikola Minggu parmasuk 8.30 WIB, Sikola Minggu Remaja pukul 8 WIB, kebaktian siang berbahasa Simalungun 10 WIB, janah kebaktian berbahasa Indonesia parmasuk 18 WIB. Penting berikutni partumpuan atap PA inang ari Selasa. Partumpuan PA inang ilaksanahon bani setiap ari Selasa jam 17 WIB secara online. Ase hubani haganup anggota seksi inang, sirsir ma nasiam inang mandihuti partumpuan on. Partugas bani partumpuan Selasa na roh on tanggal 1 Juni 2021, ai ma parambilan Inang PW Nursinta Manik, MC ni Nyonya Baktian Sipayung, doa syafaat Nyonya Rasbininda Manik, parmusik Andre Sinulingga, editor Andri Purba, koordinator Sintua Martina Girsang. Tema orang buta yang disembuhkan. Jadi hubani nasiam partugas, ase ingat nasiam ma pelayanan nasiam bani partumpuan atap PA inang ari Selasa on. Pangapohon kuria. Bani Minggu sadari on, 30 Mei 2021, ibaen hita ma pangapohon hubani keluarga na marpusok ni uhur. Keluarga Inang Eprita Lumban Tobing, keluarga Inang Sintua Martina Girsang pakon Bapa Samas Raja Dinding Girsang, keluarga Inang Pera boru Saragi pakon keluarga Bapa Sintua Jainal Haloho, keluarga Charles Damanik, keluarga Inang Nyonya Sintua Maralus Damanik boru Purba, dob ai keluarga Sintua Benezer Sumbayak. Ase haganup parutusan humbani seksi-seksi tumpuan ase roh mandihuti pangapohon on, marianan i Gereja GKPS Padang Bulan dob salosei ibadah live streamingta. Pandidion na pansing. Bani Minggu 20 Juni 2021, ibaen hita do pandidion na pansing khusus untuk anggota jemaat kuria on dengan protokol kesehatan. Hubani na sihol pandidion niombah, ase mandaftarhon ma hubani PHMJ-ta. Dob ai awas COVID-19. Pandemi COVID-19 i Sumatera Utara dan Medan torus dope martambah. I Sumatera Utara pakon Kota Medan, data bani na saminggu terakhir tanggal 22 das bani tanggal 28 Mei 2021. Untuk Sumatera Utara, jumlah kasus baru satu minggu terakhir 636 orang atau 91 hari 634 halak. Halani martambah do torus na positif COVID-19 on, khusus ni Kota Medan, ipangindo hubanta haganupan ase semakin waspada, totap mandihuti petunjuk pemerintah, ai ma mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas, dan membatasi interaksi serta menjauhi kerumunan. Dob ai tinting tambahan, khusus bani partonggoanta, tanggal 4 Juni 2021, na ipungkah hita pukul 19.30 WIB. Na martugas parambilan Sintua Anita Aruan. Paragenda sekaligus mamboan doding, Inang Sintua Priska Purba. Tonggo sapaat, Inang Hartati Sagala. Parmusik Nyonya Sintua Alpen Saragi boru Damanik. Singer Inang Samas Paulina Lumbantoruan, Nyonya Samas bin Saudin Saragi, pakon Nyonya Panca Sipayung. Ai ma tingtingta bani minggu on. Dob ai ase tapasada uhurta ase martonggo hita. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, Bapa nami na isombah nami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Bapa nami na pansing, na tongtong marriit ni uhur bannami bani setiap gulmit ni goluh nami. Bapa, bani kebaktian nami on Bapa, martarima kasih hanami hu lobei-lobei-Mu, hanami kuria jemaat GKPS Padang Bulan. Age Bapa, pada situasi pandemi COVID-19, ibere Ham dope hanami Bapa panorang na dear, boi markebaktian melalui live streaming on Bapa. Bapa nami i surga, pasu-pasu Ham Bapa kebaktian nami on. Ase boi Bapa menjadi kebaktian harosuh ni uhur-Mu. Bani kebaktian nami on Bapa, na martonggo mandoding, pakon na laho manangar hata-Mu na pansing in hanami Bapa. Ham ma Bapa masu-masu, khusus ni Bapa, hata-Mu na pansing in ipadas ni inang PW nami Nursinta boru Manik. Pasu-pasu Ham ma in Bapa, ase das hubani anggota huria jemaat GKPS Padang Bulan pakon hasoman nami na mengikuti kebaktian on, boi dear das Bapa. Ase boi ma bohal nami na laho mandalani hari-hari ni goluh nami. Bapa nami i surga, bani kebaktian nami bani siang ni ari on Bapa, na martonggo do hanami hu Bamu, hubani hasoman nami Bapa na marulang tahun bani saminggu on, bani orang tua nami, bapa pakon inang, niombah nami naposo pakon sikola minggu na marulang tahun bani minggu on Bapa. Tambah-tambah Ham Bapa malas ni uhur bani sidea, bani pertambahan umur sidea Bapa. Janah pajonam Ham Bapa ibagas tondi pakon pikiran sidea. Pertambahan usia ni sidea in Bapa, humbamu das sai dapot sidea Bapa. Halani in Bapa, ase Ham ma tongtong mamasu-masu pardalanan goluh sidea Bapa, bani pertambahan umur ni sidea. Sura-sura ni uhur sidea Bapa, bani pertambahan umur ni sidea. Sai pasaut Ham Bapa, ase boi martambah-tambah Bapa malas ni uhur ni sidea. Bani kebaktian nami siang ni ari on Bapa, na martonggo dope hanami hu Bamu. Hubani hasoman nami Bapa, na boritan janah tibal Bapa i rumah sakit bani panorang on. Hubani niombah nami Bapa Dendi Lolo Sumbayak, na opname i rumah sakit Pitih Insani, ai ma niombah ni Bapa Sintua Ebenezer Sumbayak, halani sesak napas Bapa. Ham do Bapa mamboto situasi na borit ni niombah nami on Bapa. Janah Ham do Bapa mamboto naha pergumulanni ibagas tondi pakon pikiranni, halani parlobei alop Ham use Bapa. Inang i tongah-tongah sidea ai ma inang pendeta nami Enida boru Sumbayak. Bani na hurang sehat Bapa niombah nami on Bapa. Lawat Ham ia Bapa. Bere Ham Bapa sehatan hubani. Bere Ham Bapa hubani malas ni uhur. Ase boi ia Bapa podas sehat. Sonai Bapa keluarga na merawatsi Bapa. Tambah-tambah Ham Bapa malas ni uhur, age dalam situasi na marpusok ni uhur sidea Bapa, halani parlobei alop Ham inang i tongah-tongah ni sidea. Porsaya hanami Bapa, Ham do na boi mangapoh keluarga on Bapa. Halani in Bapa, hu Bamu tongtong iondoskon hanami keluarga on. Bapa sintua Ebenezer Sumbayak pakon dua niombah. Ase Ham ma Bapa tongtong tondok i tongah-tongah sidea, janah campur tangan ibagas pardalanan goluh ni sidea. Sonai Bapa hubani Inang Nyonya Jamurdin Sinaga boru Sinuraya, na tibal nuan Bapa i rumah sakit Adam Malik, isolasi mandiri halani terpapar COVID-19 Bapa. Ham Bapa campur tangan bani kesehatan inang on Bapa. Sonai use Bapa, naborit na iderita sebelum ni Bapa, halani kanker, ibagas na kemoterapi dope inang on Bapa. Ham Bapa campur tangan bani obat-obat na ikonsumsi bani, pakon na isuntikkon hubani angkulana Bapa. Ase ganupan ni Bapa mangkorhon kesehatan ni inang on Bapa. Sonai Bapa hubani keluarga na marawatsi, khusus ni Bapa Jamurdin Sinaga. Tambah-tambah Ham Bapa gogo, tambah-tambah Ham Bapa malas ni uhur. Age na ibagas na hurang sehat Bapa, inang on Bapa, ase boi sidea tongtong Bapa marmalas ni uhur, age ibagas na hurang sehat inang Nyonya Jamurdin Sinaga on Bapa. Sonai use Bapa hubani niombah ni Bapa, Ham ma masu-masu Bapa, terlebih niombah ni inang on Bapa, na dao humbani sidea. Campur tangan Ham Bapa hubani niombah sidea, ibagas parkorjaan sidea. Ase boi Bapa saluran pasu-pasu na ijalo ni niombah sidea humbamu. Boi mangurupi orang tua on Bapa, ibagas aha keperluan ni sidea Bapa, sehubungan naboritan inang on. Bapa nami na i surga, na martonggo dope hanami hubamu Bapa, hubani anggota huria GKPS Padang Bulan on. Khusus ni Bapa hubani orang tua nami na lansia, na ibagas naboritan atap pemulihan Bapa. Hubani Bapa Sintua Jaksinar Damanik, Bapa Sintua Pormen Girsang, Bapa Sintua R.H. Tarihoran, Inang Nyonya S.D. Sipayung boru Saragi. Sonai Bapa Inang Nyonya Sintua Jainal Haloho boru Saragi. Na ibagas pamulihan Bapa orang tua nami on Bapa. Parlobei Bapa patoguh Ham haporsayaon sidea. Ase tongtong sidea Bapa marhaporsayaon janah marondos hubamu ibagas pardalan goluh sidea Bapa. Ase boi sidea Bapa marmalas ni uhur pakon na kuliah. Sonai Bapa niombah na dao humbani keluarga Bapa. Ham ma Bapa ganup mamasu-masu niombah nami, niombah huria GKPS Jemaat Padang Bulan on Bapa. Pasu-pasu Ham sidea Bapa ibagas kesehatanni. Pasu-pasu Ham sidea Bapa ibagas parsikolanni atap perkuliahanni Bapa. Pasu-pasu Ham sidea Bapa bani sura-sura ni uhur sidea. Khusus ni Bapa bani niombah nami Bapa na manonggori horja. Bani situasi keadaan negara nami Bapa. Pertumbuhan perekonomian Bapa na hurang dear Bapa na boi menyerap tenaga kerja. Tapi bere Ham Bapa pos ni uhur bani niombah nami na manonggori horja Bapa. Ase tongtong sidea Bapa berpengharapan hubamu. Ase tongtong sidea Bapa boi marmalas ni uhur ibagas na manonggori horja na laho sibereonmu bani sidea Bapa. Bapa nami i surga, sonai Bapa, hanami Bapa, anggota huria Jemaat GKPS Padang Bulan on Bapa. Halani situasi perekonomian na hurang menguntungkan Bapa i tongah-tongah nami. Atap na terganggu Bapa perekonomian nami. Ham ma tongtong campur tangan Bapa, bannami marsada-sada, bani masa-masa pandemi COVID-19 on Bapa. Ase boi Bapa idalani hanami Bapa hari-hari goluh nami na laho ro. Halani pos do uhur nami Bapa. Na palupushon ni Ham do Bapa COVID-19 on humbani dunia on Bapa, khususni bani Indonesia on Bapa. Lang adong Bapa na so tarbahen Ham, anggo tongtong hanami Bapa marunduk ni uhur Bamu. Boi do isalpuhon Ham Bapa virus pandemi COVID-19 on Bapa i tongah-tongah nami. Bapa nami surga, sonai Bapa, paruntulon-paruntulon na legan Bapa, nihadapi hanami masing-masing, keluarga lepas keluarga Bapa. Pargogohi Ham hanami Bapa mangkadapi paruntulon in Bapa. Ase boi hanami Bapa monang Bapa, janah margogo ibagas Ham manlopus in Bapa. Ase boi Bapa, bani ari-ari na laho roh Bapa, hanami boi marmalas ni uhur mandalani hari-hari ni goluh nami. Bapa nami di surga, situasi negara nami on Bapa, iondoskon hanami hu lobei-lobei-Mu. Ase Ham ma tongtong campur tangan Bapa. Khususni Bapa hubani pemerintah nami. Mulai presiden, das hubani pemerintah nami i lingkungan nami. Ham ma Bapa masu-masu sidea sada parsada. Ase tongtong sidea Bapa mandalankon horja sidea ibagas na sehat-sehat. Janah tongtong sidea Bapa mangkorja ibagas na jujur Bapa. Ase boi Bapa situasi negara nami Bapa boi pulih tetap. Sonai hanami Bapa seluruh masyarakat Indonesia, khususni Bapa Sumatera Utara pakon Kota Medan Bapa. Ase disiplin hanami Bapa bani pardalanan goluh nami. Terlebih Bapa dalam situasi pandemi COVID-19 on Bapa. Ase boi hanami Bapa ambil bagian saetek dia pe Bapa untuk pemutusan rantai penyebaran COVID-19 on Bapa. Ase boi Bapa interaksi nami antar sesama Bapa boi ibagas na dear tongtong Bapa. Bapa nami di surga, sonai Bapa kebaktian nami on Bapa, mulai pungkah nami, partongahan das bani ujung ni Bapa. Ham ma Bapa masu-masu, janah hadir Ham Bapa. Ase boi nikmati hanami Bapa kebaktian nami on ibagas na dear. Bapa nami di surga, dob salosei Bapa kebaktian nami on Bapa. Na laho iadongkon hanami Bapa, pangapohon hubani keluarga na ibagas pusok ni uhur sidea Bapa, halani parlobei alop Ham anggota keluarga ni holong ni sidea hun tongah-tongah-Mu. Ibagas pangapohon nami on Bapa, hubannami Bapa na padaskon hata apa-apa hubani sidea. Ham Bapa na campur tangan hubani pamangan nami Bapa, padaskon hata apa-apa in Bapa. Ase boi Bapa hata apa-apa na manjadi pasu-pasu hubani hasoman nami na marpusok ni uhur Bapa. Ase boi podas sidea Bapa tarapoh. Bapa nami di surga, bani pardalanan goluh nami na laho roh be Bapa, khususni pardalanan ni huria GKPS Padang Bulan on Bapa, iondoskon hanami hu tangan kuasa-Mu. Dalam situasi pandemi COVID-19 Bapa, hubani anggota jemaat Bapa na ambil bagian Bapa, khususni Bapa hubani tim multimedia Bapa, na mangkobaskon acara partonggoan nami pakon kebaktian nami Bapa, ase pargogohi Ham sidea Bapa, tambah-tambahon kesehatan hubani sidea, tambah-tambahon Ham Bapa pasu-pasu hubani tongah-tongah keluarga sidea na dob berkeluarga, atap pemuda Bapa pasu-pasu Ham perkuliahan ni sidea Bapa, sonai Bapa na manonggori horja Bapa, ase Ham ma patuduhon horja hubani pemuda nami Bapa, na ambil bagian Bapa bani tim multimedia on Bapa. Bapa nami di surga, itoruskon hanami Bapa kebaktian nami on, janah ipadaskon hanami Bapa tonggo nami on, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jumpah ma panorang ni laho manjalo ambilan hita, halani ai pasirsir hita ma uhurta marhiteihon ni na mandoding hita humbani Haleluya 349, ayat 1 das hubani ayat 3. Goran Jesus sai marsora bai ganup dunia on. Goran Jesus marsinondang bani laut ge tanoh in. Paliharhon na i hagolapan in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Martonggo ma hita. Patut do tongon Tuhan sipartarima kasih hanami hu Bamu, halani iahapkon hanami bani pardalanan ni goluhnami, Ham do na manobus hanami, Ham do na pagoluhkon ronsi na mambere hajorgiton bani parangkulaon sonai age partonduyonnami. Ase das bani panorang on, boi use hanami marparsaoran pakon Ham, marhiteihon na mandihuti ibadahnami on. Halani ai Bapa, elek-eleknami hu Bamu, age bani na laho manjalo, manangar hata-Mu hanami, bukai Ham uhur pakon pingkirannami, ase boi tararusi hanami hata-Mu, boi homa totap in na gabe hagoluhannami sada persada bani goluh on, Tuhan. Halani anggo hata-Mu do na ibaen hanami gabe batar-batarnami, lang adong na lang boi ilewati hanami, age buei na masa na idompakkon hanami bani goluh on, tapi totap do ibere Ham gogoh na mardapot-dapot, ase boi hanami haganupan monang mandompakkon in. Holong ma Ham Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hita haganupan, kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang on, ai ma na tarsurat bani Johannes bindu 3, ipungkah humbani ayat 31, das hubani ayat 36, sonon ma tarsurat bani buku Bibelta, na roh hun datas, Ia do na mangatasi haganup. Na hun tanoh on, partanohon do ai, anjaha pasal na i tanoh on do isahapkon. Na roh hun datas, Ia do na mangatasi haganup. Na nididahni ampa na binogeini do isaksihon, tapi seng dong na manjalo hasaksianni ai. Halak na manjalo hasaksianni ai, iakui do, paboa parsintong do Naibata. Ai na sinuruh ni Naibata, Ia do na mansahapkon hata ni Naibata, anjaha seng marsibar Ia mambere TonduyNi. Holong do uhur ni Bapa in bani Anak in, anjaha ganup do iondoskon hu bagas tanganNi. Na porsaya bani Anak in, dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni, tapi na so mambalosi Anak in, seng idahonni ai hagoluhan, tapi ringis ni Naibata do bani. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, bapa inang na maposo, bahkan mungkin anggo adong dakdanak sikola minggu pe na rap pakon hita beribadah, tontu patut do hita martarima kasih das bani panorang on, halani boi do ipadas Tuhan, itaruhkon Tuhan hita bani sadari on, bani Minggu Trinitatis. Age pe iakui hita sasintongni, gati do hita marpala-pala, berjuang keras melawati haganupan ragam ni paruntolon. Sering sekali. Tapi hape totap do talar holong ni Tuhan, ibobai, iajari, ipargogohi, bahkan ipandu do torus manorus pardalanan ni goluhta. Satongkin pe lang ongga ipaturut hita tumang mallangkah. Makani das bai panorang on margogoh hita. Hita ganupan, hata ni Naibata on ai ma marhite kesaksian ni Johannes, na sasintongni mangungkap, mambukahon secara jelas dan tuntas pasal hadirion ni Tuhanta Jesus Kristus. Jadi secara jelas salian ihatahon ijai, isaksihon si Johannes sasintongni dengan tujuan laho patoguhkon dasar iman ni halak na dob porsaya. Jadi sasintongni ketika orang memahami mangarusi aha na isaksihon ni si Johannes on, sasintongni dasar imanni ai domma lambin kuat dan toguh. Jadi kalau kita mengatakan inilah dasar dari sesuatu, dasar dari segala iman. Bahkan termasuk homa age hubani halak na mungkin sedang ragu-ragu haporsayaonni, na sedang sungkun-sungkun, bertanya-tanya pasal hajongjongan ni Jesusta ai. Maka age marhitehon ni ajaran-ajaran aha pe, lang mungkin be sasahalak gagal paham atau lang mangarusi. Halani perkembangan pengajaran ilmu dan teologia na torus manorus maju dan berkembang. Anjaha ai do homa na terjadi sasintongni age bani jaman ni Johannes pe domma muncul ajaran-ajaran na gati mangandalhon logika, na gati mangandalhon pambotoh bani panorang ijia. Ai do ase Johannes sasintongni sebagai parlobeini. Johannes menyebut dirinya sebagai parlobei ni Tuhan Jesus, sebagai saksini na mambobahon barita hasintongan mengenai diri ni Jesus. Ini sebenarnya yang terus-menerus ditekankan oleh Johannes hubani haganupan para pembaca, para na porsaya, age kuria ni Tuhan das bani panorang on. Dia berusaha semaksimal mungkin untuk terus menanamkan pangarusion ataupun pemahaman lewat kesaksian-kesaksianni. Na sasintongni haganupan kesaksian ni Johannes ai, fokusni, arahni, ai ma bani hadirion ataupun habanggalon ni Jesus Kristus. Jadi sasintongni, Johannes na dob lobei itanda, kan? Sebenarnya kalau secara duniawi, Johannes sepertinya, kata tanda kutip isobut hanami sepertinya, dia lebih duluan, lebih dikenal dan lebih populer bani halak simbue panorang ijia. Tapi aha do na terjadi? Mari kita lihat, lang ongga Johannes ai mambuat, bahkan mamake kesempatan laho pabanggal-banggalhon dirini untuk membesarkan dirinya dan namanya. Sama sekali dia tidak pernah melakukan itu. Nah, domu hujai do, age anggo ididah kita bani ayat 22, 23 pakon 26 i lobei ni teks ni ambilatta on, bani panorang ai, roh susian ni Johannes mangadu-adu hubani pasal Jesus pakon susianni na dob mandidi. Anjaha pangidah ni susian ai, domma bue jolma marrohan hubani Jesus pakon rombonganni mandidi sidea. Sepertinya susian bani panorang ai takut akan kehilangan popularitas guru ni sidea. Ai ma si Johannes ai. Sepertinya mereka merasa terancam. Anggo baralih ma haganupan holi jolma simbue laho hubani Jesus untuk dibaptis ataupun ididi, na hanari ma kedudukan hajongjongan ni guru nami on. Tapi ididah kita balos ni si Johannes bani ayat 27, dan itu sebenarnya ada hubungannya dengan nats kita. Ayat 27 ai ihatahon, nini Johannes mambalosi susianni ai. Seng tarbuat jolma. Kita lihat di sini. Seng tarbuat jolma atap aha pe, anggo seng na binere ai hun nagori atas. Nah, artini sasintongni, Johannes patangkaskon, dia itu bukan manusia biasa. Tapi na hun nagori atas do ia. Anjaha parnagori atas do na dob mangondoskon ai hubani. Maka orang boleh berdatangan untuk dibaptis oleh Yesus. Nah, dob konsi ai ihatahon use, anggo bani bindu 1 ayat 20 das hupakon 23, bindu 1 ayat 20 pakon ayat 23, ipatangkas si Johannes use bani kesempatan na dos hubani susianni ai, nini ijai, hanima do saksingku, sanggah huhatahon, ijia, saya tambahi hata ijia tanda kutip, halani ai ikutip humbani bindu 1 ayat 20 pakon 23, sedo au Kristus in, tapi na sinuruh do au parlobeini. Kan? Ketika susian merasa ragu, merasa takut, ijai do homa Johannes pahotkon uhur ni susianni, bahwa sasintongni na roh mandidi ai adalah Kristus Jesus pakon hasomanni. Bahkan nini use bani bindu 1 ayat 27 ai, bani bindu 1 ayat 27, dan ini adalah ungkapan yang selalu dan sangat populer, hurang talup do au mananggali tali ni sipatuni. Tidak layak saya, hanya untuk membuka tali kasutnya pun saya tidak layak. Ai do pangakuan ni Johannes bani panorang ai. Jujur do Johannes patugahkon kebenaran identitasni, na sasintongni ia pitah tandahon, ia pitah mangarahkon simbue ase mananda kebenaran ni Jesusta ai. Dia hanya sebagai pengantar, walaupun sasintongni ia do parlobei na menghidupi apa yang dia ajarkan. Dan memang seharusnya begitu. Apa yang dia saksikan, apa yang dia ajarkan, maka dialah terlebih dahulu harus menghidupinya dan mempercayainya. Sehingga dengan penuh kepercayaan dan keyakinan, dia juga mampu mengarahkan dan mambobai halak na legan untuk percaya dengan apa yang dia saksikan. Pakon aha na ibaritahonni. Makani anggo au manobut secara pribadi, teologia Yohanes adalah teologia rendah hati. Coba kita lihat, mulai dari bindu 1 das hubani bindu-bindu berikutnya. Dia selalu menonjolkan hadirion ni Tuhan Yesus do ijai. Dan menempatkan Yesus pada posisi yang sebenarnya. Sekalipun dia sudah banyak dikenal orang, tapi dia senantiasa mengingat aha do tugas pakon tanggung jawabni. Hita haganupan, anggo mangkawah hita bani panorang on ra, gati ma mulai-mulai, mula-mulai ada pergeseran, ada semacam, mungkin kalau boleh kita katakan, penyelewengan dengan utusan-utusan Tuhan, dengan saksi-saksi Tuhan pada masa kini. Bahkan mungkin dengan pengkhotbah-pengkhotbah yang sangat luar biasa dipakai Tuhan, sering mungkin terjadi atau boleh saja terjadi bahwa para pengkhotbah, hamba-hamba Tuhan tidak lagi meninggikan, tidak lagi menomorsatukan Yesus yang diberitakannya, tetapi dia mungkin sudah beralih dengan hal-hal yang lain. Maka saya mengatakan perlu do on. Bapa inang haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, perlu do on kita pahami masing-masing. Seberapa tinggi pun pengetahuan kita, seberapa banyak pun yang sudah kita ketahui tentang isi Alkitab, bahkan tentang cerita Alkitab mulai dari Kejadian sampai dengan kitab Wahyu. Jangan sampai adong ibanta meninggalkan ataupun melupakan otoritas ni Tuhan Yesus ibagas goluhta, age ibagas pemberitaanta. Tene, ulang adong hun tongah-tongahta na manadingkon ataupun yang sudah mulai. Maka ai do na ipatangkas ni si Johannes bani ayat 31, nini ijai, na roh hun datas, na roh hun datas. Itu artinya asal daripada Yesus itu adalah dari hun datas, hun surga. Ia do na mangatasi haganup, kan? Ipatangkas, iperjelas use tentang asal usul keilahian ni Jesus. Memang, anggo secara duniawi pambotoh ni buei jolma, age halak Jahudi bani panorang ai, Yesus itu kan hanya sebagai anak tukang kayu. Maka ada orang yang menyangsikan hadirion ni Jesus ai. Halani ai bani teks ni ambilatta on kembali dipertegas lewat natsta on, ipertegas si Johannes bahwa asal usul keilahian ni Jesus, tabiat, karakter, sifat ilahi ni Jesus ai, bahkan dari garis keturunan ni Jesus ai adalah sada hasadaon pakon Naibata Bapa. Lang terpisahkon ai. Bahkan anggo ididah hita mulai humbani bindu 1 ai, menarik sasintongni ijai, paima ibagas partapaan. Iboto nasiam do partapaan na maposo sonari on? Song leader, tahukah arti partapaan? Tidak? Tidak, iya. Lang ibotoh na maposo be. Bahkan paima ibagas partapaan, paima ibagas kandungan, paima ibagas kandungan, wujud ni Jesus ai sasintongni domma dong hinan. Domma adong, anjaha domma jelas, ai ma na berwujud sorgawi. Bayangkon hita ai, coba kita lihat itu dari Johannes 1 ayat 1, pakon Johannes 1 ayat 14. Jadi domma tegas sasintongni ijai bahwa wujud daripada Yesus Kristus itu hinan adalah berwujud sorgawi. Domu hujai, keutamaan, kepastian, kebenaran, kekudusan, dan kekekalan itu adalah milik Allah yang sekaligus juga milik Yesus Kristus. Halani nini bani teks ni ambilatta on ayat 33 pakon ayat 32 ai, ayat 32, ayat 33 pakon ayat 34 sasintongni, nini ijai, na dob ipaondos bani Jesus do haganupan, aha pe na adong bani Naibata Bapa. Domma ipaondos, segalanya diserahkan kepada-Nya. Nah, anggo hunjon ididah hita sasintongni, na roh hun datas, manjumpahkon na i dunia on, na i tanoh on. Halani ai do ihatahon, anggo na hun tanoh on, partanohon do ai, anjaha pasal na i tanoh on do na isahapkonni. Tapi nini dua kali disebutkan dalam ayat 31, na roh hun datas, Ia do na mangatasi haganup. Itu artini sasintongni, maningon lobihan do na manjumpahkon pakon na sihol ijumpahkon. Lang dos kadarni, lang dos kekuatanni kalau kita ukur dari segi kekuatan. Lang dos kekuatanni na manjumpahkon pakon na ijumpahkon. Halani aha? Kecenderungan ni pargoluhan ni partanohon ataupun orang-orang duniawi isobut ijai, kecenderunganni, sifatni adalah pardosaon, parsatongkinan. Fana do keadaan ni jolma in, halani jolma in berasal dari debu, berasal dari orbuk ataupun tanoh. Halani ai gatinan do jolma in bersifat duniawi. Tapi nini ijai bani teks ni ambilatta on, halani ijumpahkon, halani itohu na hun nagori atas ai, ataupun Tuhan Jesus ai partanohon, hita on ma ai sonari on, sedo mararti homa gabe mintor saor sifat-sifat karakter hadagingonta ai bani Jesus. Tidak sama sekali. Ai do ase boi anjaha torus Ia gabe hite, gabe dalan, gabe jembatan, ase ibotoh janah iarusi hita hal-hal na marpardomuan pakon Naibata, age na marpardomuan pakon surga. Sasintongni, halani ai do na binoban anjaha na isaksihon ni Jesus, ayat 32 ai kan, nini ijai, na niidahni, na niidahni ai huruf besar, ampa na binogeini, ai do isaksihon. On ma ia. Itu yang dia saksian ni, na isaksihon ni si Johannes pasal pargoluhan hadirion ni Jesus ai sasintongni, ija seputar ijai do haganupan. Kesaksian ni Jesus pasal dirini, halani dirini do Naibata ai, halani Ia do Allah ai, maka sebagai saksi sasintongni Ia pakon kesaksianni ai, domma teruji dan terpercaya. Jadi saksi yang dapat dipercaya, na kredibilitasnya sudah teruji sasintongni. Jadi lang saksi palsu, sama sekali tidak. Tapi kredibilitasnya tadi sudah teruji dan akurat do hasaksian ni Tuhanta Jesus Kristus ai. Artini ijai, lang moru, lang hurang, lang tambah atap pasal aha pe na marpardomuan hubani kesaksianni ai. Tidak sama sekali, tidak ditambah-tambah dan tidak dikurangi pasal na sinaksihonni ai. Kebenaran daripada isi kesaksiannya itu sebenarnya akurat salian. Tapi hape, anggo bani teks ni ambilanta on ihatahon, pori pe hape sonai akurat ni kesaksian ai, pihak pardunia on, buei do tong na lang manjalosi, na lang manjalo kesaksianni ai. Tapi igarisbawahi ijai, halak na manjalo hasaksianni ai, iakui do, parsintong do Naibata. Idah hita, bapa inang, jadi anggo sihol isobutkon hita, igarisbawahi hita dengan satu kalimat, apakah isi daripada kesaksian ni Jesus ai? Ai ma hasaksian pasal hasintongan ni Naibata. Age pe Ia do bagian humbani hasintongan ai. Diri ni Jesus sandiri do bagian humbani hasintongan ai. Nah, ai ma isobut ijai. Ai na sinuruh, ayat 32, tene, ayat 32. Na niidahni ampa na binogeini do isaksihon, tapi seng dong na manjalo hasaksianni. Tapi halak na manjalo, saya tambahi tapinya, halani marpardomuan. Tapi halak na manjalo hasaksianni ai, iakui do paboa parsintong do Naibata. Jadi jelas, bagi orang-orang yang mengakui sasintongni nini ijai na manjalo hasaksian ai, maningon do mangaku bahasa parsintong do Naibata. Ayat 33. Aha na isaksihonni bahwa haganupan aha na ihatahonni sasintongni parsintong do Naibata ai ibagas haganupan pardalanan di goluhta on. Maka anggo ididah hita hun segi isi hasaksian ni Johannes on, ai ma pasal Jesus sebagai Anak ni Naibata, kemudian pakon Naibata sebagai Bapa, ampa Tonduy Napansing. Jadi bani ayat 34 ai, ayat 34 ai, ai na sinuruh ni Naibata, Ia, kan? Ia, Jesus ai, Ia do na mansahapkon hata ni Naibata, anjaha seng marsibar Ia mambere Tonduyni. Nah, Naibata lang marsibar mambere Tonduyni. Jadi bani ayat 34 ai sasintongni, domma jelas tarida hita domu hubani goran ni minggunta, hasitolusadaon ni Naibata ataupun na ginoran dengan Trinitatis. Jumpah ijai. Jadi lang pala ragu-ragu hita, ija do hadomuan ni ambilan on pakon goran ni minggunta, ini dia. Ayat 34. Ayat 34. Na mararti, anggo ididah hita ijai, Tonduy ai ipaondos hubani haganup na porsaya. Termasuk anggo ididah hita sasintongni, parlobei hubani Jesus. Parlobei hubani Jesus ipaondos Tonduyni, Tonduy Napansing, Tonduy ni Naibata, boi ibuktihon hita ai sanggah tardidi ia bani Mateus 3 ayat 16 das hubani 17. Ketika Yesus dibaptis Johannes di sungai ataupun i bah Jordan. Suba hita, basa hita Mateus 3 ayat 16 das hubani 17. Ase idah hita. Mateus 3 ayat 16 das hubani 17. Nini sonon. Ase dob tardidi Jesus, mintor naik ma ia humbagas bah ai. Dia keluar dari air. Anjaha tonggor ma, mungkab ma langit, terbuka langit, anjaha taridah ma susur hun langit. Nah, susur hun langit, Tonduy ni Naibata songon asas. On ma ase gati do ilambangkon hita Tonduy ni Naibata ataupun Tonduy Na Pansing ai songon asas, songon dilah ni apuy, domu hubani na tarsurat bani Bibelta, kan? Anjaha tonggor ma, mungkab ma langit, anjaha taridah ma susur hun langit, Tonduy ni Naibata songon asas, lanjar sogop bani, bani ai huruf besar, berarti hubani Jesus, na dob tardidi ai. On do sasintongni homa na membuktihon hubanta, ketika kita mempercayai, ketika seseorang dibaptis, maka dia sudah menerima Roh Kudus. Lang pala ragu hita pasal ai, Bapa Inang. Kalau kita terus sering mempertentangkan soal sadihari do Roh Kudus ai roh, Bibel kita sebenarnya sudah membuktikannya. Anjaha bani ayat 17 ihatahon, on do Anak haholongan ni uhurhu, marosuh do uhurhu mangidahsi, kan? Jadi domma jelas sasintongni ijai. Ya, parlobei sasintongni ibere ipaondos Tonduy Na Pansing ai age hubani Jesus ketika dia memberikan dirinya selaku jolma ibaptis i Sungai Jordan. Dob konsi ai bani ayat 35, ayat 35, ihatahon ijai, ai na sinuruh ni Naibata ia do. Artini sihol idah hita ijai, holong do uhur ni Bapa in bani Anak in. Ini hubungan kedekatan antara Bapa pakon Anak, anjaha haganup do iondoskon hubagas tanganni, hubagas tangan ni Jesus. Ase halani domma iondoskon Naibata bani Anakni, bani Jesus, haganupan na dong bani, maka Anak atau Yesuslah yang memegang kuasa dan yang berkuasa. Maka ididah hita bani panorang on pe, domma tangkas iahapkon hita sasintongni hagogohon pakon kemahakuasaan ni Jesus ibagas goluhta siganup ari. Anjaha sadokah i dunia on ia, domma buei ia patalarhon kuasani. Domma sangat-sangat buei, domma gati salian ai. Ipatalar Jesus kuasani, sanggah mangajari, sanggah i dunia on ope ia. Antara lain, anggo bani Johannes jelas isobut ijai sebelum teks ni ambilanta on, sanggah hurangan anggur na marpesta i huta Kana, maka isungkupkonni do ai marhite na manjadihon bah menjadi anggur yang paling enak. Kemudian mambere mangan 5.000 halak lobih, baru pamalum na boritan, na mapitung, na lang boi mardalan, na stroke, bahkan na irasuki ni setan. Haganupan ai sasintongni domma talar kuasa ni Jesus ai ibagas pardalanan ni goluhta. Nah, ini hanya mengulang sebenarnya apa yang disaksikan ni Johannes lewat teks ni ambilanta on. Ase ulang ipahami hita saponggol-saponggol teks ni bani Bibelta on. Sebenarnya semuanya saling berhubungan dan berkaitan. Tene. Jadi lang pala sangsi, lang pala ragu hita pasal kebenaran firman ni Tuhan. Sonai homa age hubungan ni antara Bapa, Anak pakon Tonduy Na Pansing ai. Janah nini bani teks ni ambilanta on, i atas ni haganupan ai. Tene, i atas ni haganupan ai, ai ma na sinobut bani ayat 36. I atas ni haganupan ai, kunci penentu keselamatan adalah dalam tangan Yesus Kristus. Anjaha on do na ipadomu gati, gati salian na hapal hita secara letterleit kan. Ahu do dalan, nini ijai kan, paganjang hita ibagas uhurta. Kita semua sudah hafal akan nats itu. Nah, makani kunci ataupun penentu keselamatan itu ada pada tangan Yesus Kristus. Anjaha rumusni nini anggo bani ayat 36 ai, ai ma porsaya. Kita garis bawahi, porsaya. Isubah hanami mambaen paganjangkon ai manurut pikiran nami, manurut pergumulan nami. Pongkut, orot, ronsi sadokah ni dokahni da. Cuba hita ge. Anggo isobut ijai kan, porsaya, ia ai iterjemahkon hanami pakon da. Bahasa Indonesia ibaen hanami ia ai iterjemahkon pakon da. Porsaya, pongkut, orot, ronsi sadokah ni dokahni da. Itu artinya juga semacam seruan supaya kita pada zaman sekarang ini menjadi orang percaya bukan hanya dalam kata-kata. Halani anggo gati tu hita, dohor tu hita hubani kalimat porsaya, ra do gabe aha goranni ai, ra do gabe songon na enteng maknani ai. Ra gabe enteng maknani. Padahal sesungguhnya teks ni ambilanta on, anggo na porsaya ia, tontu maningon adong ijai hapongkuton, maningon adong ijai orot. Janah haoroton hapongkutan ai harus ronsi sadokah ni dokahni. Maka ayat 36 isobut ijai, na porsaya bani Anak in, bani Jesus Kristus, dapotan goluh, dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tapi na so mambalosi Anak in, na menolak, sama dengan seng idahonni ai hagoluhan, tapi ringis ni Naibata do totap bani. Ada kata tetap. Sasintongni laho mangkatahon anggo isobut ringis ni Naibata do totap bani, anggo ididah hita bani ayat 18 ai, jelas do sasintongni isobut ijai hata marjahati ia. Domu hubani rosuh-rosuhni ia manggoluh. Maka anggo ididah hita bani panorang on, domma pe bergumul sekali negara kita, bahkan keluarga kita, bahkan pribadi kita pada saat ini tidak ada yang bilang tidak bergumul dalam kehidupan. Melewati hari-hari kita sekarang ini, kita semua bergumul, khususnya secara umum, secara global, tentang COVID-19. Au sompat do sonon uhurhu, Bapa, Inang, ketika isolasi ya, dohor do ai kan Pasar Tolu pakon Pasar Opat. Yang keluar jalan ai gati hanami lewat anggo laho hu Setiabudi, han samping ni Alfamidi ai kan, ijai do na isolasi kan, ada pos ijai, bagian RT atau RW atau lingkunganni ai do na isolasi. Na nantuari hanami lewat hunjai mulak pesta, oh, adong do hape, dohor do hape humbannami na sedang isolasi on, nini uhurhu. Sompat do ai, Pasar Tolu, Pasar Opat, kemudian Pasar Lima. Tapi semoga tidak, kan nai do. Iakui hita do ai semoga tidak terjadi. Tapi anggo hunjai hita kan hinaotikni, lang mangkatahon mintol lang na lang porsaya hita ketika kita gobir. Bukan itu tujuanni. Tapi ai ma tanda ni pergumulanta, tanda ni paruntolonta ibagas na mandalani goluhta on. Tapi Inang, Bapa, hita haganupan, teks ni ambilanta on sasintongni pahotkon uhurta, halani aha? Ia do na mangajari hita, Ia do na mangkasomani, na manjagai, Tonduy Napansing ai na dob iutus hu tongah-tongahta, anggo nari Minggu ai hita memperingati parroh ni Tonduy Napansing. Tontu ai ma na torus manorus manjagai pakon pahotkon paruhuranta, ase patah, atap sonaha pe na masa i dunia on, lang ai be mamorui gogohta mandalani pakon manoruskon goluhta on. Halani nini ijai, hita haganupan, topikta mangkatahon Naibata marsuruh Anakni ampa manlayakkon Tonduy Napansing. Jadi anggo hanami mangkatahon irik do anggo Tuhan Yesus pe berpesan Dia akan mengutus seorang pribadi, seorang sosok Tonduy Napansing, na laho torus manorus mangajari hita, pakon mambobahon, memandu pargoluhanta on, maka yakin do hita, bani haporsayaonta patugahkon, lang adong na lang boi italuhon, ilewati hita, halani hita ihasomani Tonduy Napansing. Jadi malas uhurta inang, bapa, haganupan kuria ni Tuhan atap ija pe hita na manangar, na mandihuti kebaktian on. Malas ma uhurta bapa inang, sedekat apapun musuh ai, na ihabiari hita ai, tapi kita ternyata sudah ditutup dan dibungkus oleh Tonduy Napansing, maka ai ma na menyelamatkon pakon na manjagai hita. Anjaha ai do na gabe keyakinan age bangku sandiri. Tene age bangku sandiri. Aku sendiri, itu yang saya yakini. Setiap saat martonggo do ahu, tempatkon Ham hanami Tuhan. Bolak do habongmu, bahkan haganupan dunia on sasintongni itutup habongmu, maka lang mungkin lang itutupi Ham hanami. Itoruh ni habongmu, isabingi Ham, sehingga boi tartutup, terhindar humbani virus corona. Anjaha ai ma nini uhurnami na gabe tonggonta secara bersama-sama. Salimuti Ham, sabingi Ham hanami Tuhan, marhitei habongmu na bolak ai, sanggup do ganupan laho manabingi, laho menyelimuti hanami, sehingga age pe marmasker hanami Tuhan, sipata na buka do masker, sipata lolei do diri, abai do diri menjaga protokol kesehatan. Tapi i atas ni haganupan ai, habong ni Jesus na luar biasa na bolak ai, marsabingi, menyelimuti kita semua yang mengandalkan, yang percaya kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Keyakinan pakon haporsayaonnami, isalimuti, isabingi Ham do hanami torus manorus, arian pakon borngin, atap na huja pe hanami mallangkah. Ham do na manjagai, na manempatkon hanami i toruh ni habongmu, ase ulang idohori, ase ulang ijumpahkon virus-virus na mambahayahon dirinami hanami. Tapi Tuhan, pori adong pe hasomannami, na nuan on bergumul berat, halani siholan bani hamalumon, marhitei bage-bage ni parnaboritan na iaro ni sidea. Elek-eleknami Tuhan, tongtong patogu Ham haporsayaon ni sidea, bahasa lang adong na lang boi ibaen Ham, laho mamulihkon, laho pasuangkon, laho mambahen sidea songon na somal, malum humbani haganupan parnaboritanni, na i rumah sakit na terbaring nuan on, na i rumah pe Tuhan, marondos hanami hu Bamu, bani panorang on, rap hanami mangindo hu Bamu Tuhan, paahapkon Ham kuasa habanggalon ronsi hagogohonmu in, patalar Ham bani na hinaholongan ni uhurnami in haganupan. Tarima kasih Bapa, pargogohi Ham hanami on, gabe saksi-saksi bani panorang sonari on, ulang parlobei hanami mabiar, tapi tongtong ma hanami pang laho manaksihon Ham, marhiteihon ni na dob iahapkon hanami kuasamu, na ipaondos Ham homa hubannami, ipaondos Ham bani Anakmu Jesus Kristus, tontu ipaondos Ham do homa in hubannami, na porsaya hu Bamu. Jalo Ham ma hanami Bapa ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Sonari, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5, sonon tarsurat ijai, patumpu hanima ma hun bennima, galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboan ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta, irik mandodingkon doding galangan. Ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami, mangondoskon galangannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon bani goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohnin. Tonduy daging uhur ampa gogohnin. Ulang paima sangkot, sai bambu ma i. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear. Ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma, Jahowa Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparoro Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Shalom ma hubanta Bapa Inang. Horas, selamat hari Minggu. Minggu na roh use hita kembali beribadah live streaming ope tong, ai ma i channel YouTube ni GKPS Padang Bulan. Shalom.